بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавун хабарлай туруп узатабыз. Биз гетген мажлисде хабарлама башлапбыз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Бадр къазаватны башлагъынча, лап булай уллу къазаватлардан биринчи болгъан Бадр къазават. Ону башлагъынчакъа сегиз гиччи къазават болуп. Биз шоланы дагъы бешисин хабарлап токътапбыз. Гьали алтынчысына етишипбиз. Алтынчы болгъаны бу сария, Саъд ибну Аби Вакъкъасны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булай йиберип болуп, бир нече адам булан. Гьали гетген мажлисде биз эсгердик чи, къазават деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю асгьабалар булан чыгъып, давгъа деп чыгъып, дав болмаса да шогъар къазават дей. Сария деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю чыкъмап, асгьабаланы йиберип. Пайхаммарыбыз оьзю чыгъып, дав болсун, болмасын, шогъар къазават дей. Амма оьзю чыкъмайлы асгьабаланы йиберсе, дав болсун, болмасын, шогъар сария дей. Алтынчысы шо Саъд ибну Аби Вакъкъасны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам йиберип, онда да булай дав болмайлы къайтып. Сонг еттинчиси, бугъар айтылына Бадрул Ула деп, биринчи гиччи Бадр деп айтылына. Бугъар Гъазвату Сафаван деп де айтылына, бу къазават, сария тюгюл, къазават. Бунда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам 70 асгьаба булан бирче чыгъып, Курз ибну Жабир ал-Фигьри деп адам болуп, буну артындан чыгъып булар, тек о адам гетип, ону артын алмап, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, булар дагъы къайтыплар. Бу Курз ибну Жабир ахырда бу, сонг, зат бусурман да болуп, асгьаба да болуп, радияллагьу ангьу. Шулай Бадр къазават болгъунча, шулай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам 70 адам булан чыгъып. Ахырынчы, сегизинчи сария, бу бираз агьамиятлы зат. Бу сария. Сария деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы асгьабаланы йибермек. Бу Абдуллагь ибну Жагьшны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам башчы этип, Нахла деген ерге йиберип, Нахла деген ерге йиберип, бунда эки, нечик айта, проблема бар гьали. Гьали бу последний, ахырынчы сария, бунда бираз проблема бар. Бириси ер яндан, бириси заман яндан. Гьали биз баягъы гетген мажлисде эсгерип эдик, кёбюсю, гьали шу болуп турагъан сариялар, гьали етти болду да. Еттиси шуланы сария, къазават, шулар Къызыл, Красное морени къырайларында болуп туруп. Красное море Мадинагъа ювукъда. Шонда болуп туруп. Амма бу ахырынчысы буса Нахла деген ерде болуп. Нахла деген ер Макканы къырайында. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали бу болуп турагъан гиччи-миччи затлары Мадинаны къырайында болуп туруп. Амма гьали бу болагъаны буса Нахла деген ер Макканы къырайында. Гьали не проблемалар бар? Бунда юрюмек бар. 400 километр юрюмели давгъа деп. Примерно 400 километрлер юрюмели давгъа деп бир яны. Экинчи яны Макканы къырайында. Аз-маз къалмагъаллар, затлар болуп къалса онда, гьали бусурманлар онда кёмекге етишгинче 400 километрге, о мушриклер Маккадан гелип онда оланы барын да къырып тёкмеге бола. О саялы гьали ер яндан бу къыйын санала. Ер яндан бу бек къыйыны санала, неге тюгюл эсе Макканы янында бир яндан узакъ, бир яндан душманлагъа бек ювукъда. Бу англашды. Бунда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам йиберип, оьзюню асгьабаларындан токъташгъаны сегиз адам деп эсгериле, бир-бир риваятларда эсгериле 12 адам деп. Сегиз, 12 адам деп. Буланы алты заты да болуп, алты минеген тюеси де болуп. Эки адам эзге-эзге минип бара болуплар. Гьа, биринчи проблема ер яндан, узакъда. Экинчиси заман яндан. Булар бу затгъа чыгъыплар Ражаб айда. Гьижраны экинчи йылында Ражаб айда чыгъыплар бу затгъа деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам буланы йиберип. Негер бу проблемады? Неге тюгюл эсе гьали бу Ражаб айда, бу Ражаб ай гьарам айлардан санала. Ражаб ай гьарам айлардан санала. Гьали бу бизин динде гьарам айлар деп, оьзюнде гюнагь этмеге уллу, савап ишлер кёп бола деп олай эсгерилсе, о бизин ислам дин гелгинче де олар гьарам айлар деп юрюле болуп. О мушриклени заманында, о Маккада, Мадинада гьарам айларда дав этмеге ярамай. Шо кюйде болуп. Гьали дав этип тура буса дайым бирче, гьарам айлар гелсе, олар дав этмей болуп. Мисал учун, бирев биревню адамын оьлтюрюп буса, и гьарам ай болуп къалса, шо адам оьлтюрюлмей болуп. Гьарам айлар битмей туруп, оьлтюрмей болуп. Шолар, олар гьарам айланы булай нечик айта, бир гьюрметин деп айтайыкъ, нечик, шолай затын юрюте болуплар. Экинчи, заман яндан бу дав этмеге, адам оьлтюрмеге къыйышагъан заман тюгюл булар чыкъгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали бу кёп къазаватланы хабарлажакъбыз, сиз ону гёрежексиз. Нечик адамды Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам? Биз ону таныма тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам 4000 адамны алып чыгъа болуп бир къазаватгъа, бирев де билмей, оьзюнден къайры бирев де билмей нерге барадылар къазаватгъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа не этипди? Булагъа Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Абдуллагь ибну Жагьшгъа, буланы башчысына, гьали сегиз адам бар, буланы башчысына кагъаз берип, шу кагъазны деп, эки гюн гетген сонг, эки гюн юрюйсюз де деп, эки гюн гетген сонг ачып охуйсан деп. Шу эки гюн только юрюп туругъуз, ачмагъыз деп. Булар нерге барагъанын да билмей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып, шу янгъа багъып юрюйсюз эки гюн. Сонг шону ачасыз. Эки гюн битмели, шо кагъазны ачмагъыз деп. Дагъы булар эки гюн юрюп, эки гюн юрюп битген сонг, булар кагъазны ачып, бу Абдуллагь ибну Жагьш, кагъазда язылып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам язып, шо къурайшланы шо караваны бар, шо затгъа, Маккагъа бара. Сен шону къаравулла, бир. Экинчиси, шоланы хабарын билип тур, бизге билдирмеге, эки. Шу затланы язып. Сонг уьчюнчюсю, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам язып онда, эгер шу гьали шу кагъазны ачгъан сонг, гьали эки гюн гетип чи, гьали шундан сонг сени булан шу затгъа гелмеге сюймейгенлер бар буса, гьали шу Нахла деген ерге, о Макканы ювугъу, шонда гелмеге сюймейгенлер бар буса, гюч этме шолагъа. Къой, къайтсынлар къайтара уьюне. Шу уьч затны язып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, барасан, къаравуллап турасан, хабарларын билесен, тек биревню де гючден алып барма сени булангилени, къайтма сюегенлер къайтсын деп. Гьали булар эки гюн юрюген заманда, бу китапларда эсгериле, примерно ёлну беш пайдан бир пайы гетип. Беш пайдан бир пайы гетип, гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам неге этипди? Адам уже къайтмагъа деп ой аз бола. Гьали шонча эки гюн юрюген сонг, адамгъа къайтмагъа деген ой аз бола. Дагъы олар бири де къайтмаплар. Шо сегизи де булар гетиплер. Дагъы булар баргъан заманда, Саъд ибну Аби Вакъкъасны, Саъд ибну Аби Вакъкъас, Саъд ибну Аби Вакъкъас буланы башчысы тюгюл, Абдуллагь ибну Жагьш буланы башчысы. Саъд ибну Аби Вакъкъасны ва Утбат ибну Гъазван, гетген затда хабарлап биз баягъы эки зат къаршы болгъанда, мушриклер де, бусурманлар да къачып, эки адам бусурман болуп деп хабарлап эдик. Шоланы бириси. Шуланы экисини де дагъы тюеси тас болуп, эки адамны бир тюеси болуп, буланы тюеси тас болуп къалып. Булар баягъы тюени артындан гетиплер гезей туруп. Шо гетген заманда булар дагъы багъып къаравуллап болуплар о караванны, къурайшланы караваныны. Караван гелип, караванда болуп дёрт адам. Булар барды сегиз, экиси тайып, алты къалып, дагъы караванда дёрт адам бар, олар гелелер. Гьали булар гелген, бу караван гелеген заманда Ражаб айны ахырынчы гюню болуп. Тангала гюн Ражаб ай бите, тангала гюн гьарам ай бите. Гьали гьарам айда булар чапгъын этип, биревню оьлтюрме, зат этме ярамай. Тангала гюн Ражаб ай бите, бугюн ахырынчы гюн Ражаб айны. И бу да булай болуп, булар гьали токътаса тангасына, танга чапгъын этебиз деп, танга олар Маккагъа гире уже караван. Гьали гелеген караваны тангала гюн Маккагъа гире. Бугюн Ражаб ай чыгъа. Не этейик? Ражаб айда дав этме ярамай, къан тёкмеге ярамай. Булар зат эте. Тек тангагъа токътасакъ, танга о караван гире. Не этейик? Булар ойлашмагъа башлаплар. Я шулагъа чапгъын этип, шулай зат этсек деп. Ай, муну ахыры булар токъташыплар чапгъын этмеге. О Абдуллагь ибну Жагьш токъташып, чапгъын этебиз булагъа деп. Дагъы булар чапгъын да этиплер. Булар чапгъын этген заманда о Амр ибнул Хадрами деп, оланы бириси, гьали дёрт адам болуп шонда. Амр ибнул Хадрами шонда оьлюп. Биринчи оьлген адам, китап, сира китапларда эсгериле. Гьали бусурманлар шу капирлер булан бирче зат этген заманда биринчи оьлген адам Амр ибнул Хадрами. Гьали бу сарияны не затлары барды? Биринчи оьлген адам муна шу. Дагъы эки адам булар, олардан эки адам пленге де тюшюп. Усман ибну Абдуллагь ибну Мугъира да, Ал-Гьакам ибну Кайсан да, олардан экиси пленге алыплар. Булар тутуплар оланы пленге. Бириси къачып, бириси оьлюп, экиси пленге тутулуп, бириси къачып. Дагъы булар бу караванны алыплар. Гьали бунда бир дагъы зат бар. Биринчи бусурманлар капирлер булан дав этип алгъан мал, малгъа трофей дей. Шо биринчи алгъан бусурманлар трофей о шунда болуп. Биринчи алгъан бусурманланы трофейи шунда болуп. Биринчи бусурманлар шо давда, къазаватда оьлтюрген адам Амр ибнул Хадрами шо болуп. Гьали булар буну этген заманда дагъы булар къайтыплар дагъы Мадинагъа. Баягъы Макканы халкъына хабар етише. Баягъы адамлар къачып, онда оланы халкъына адам етише. Олар башлайлар сёйлемеге. Баягъы тийип сёйлеме башлайлар. Гёресиз, олар гьарамайлагъа бакъмайлы адам оьлтюрдюлер, къан тёкдюлер, чапгъын этдилер, гьарамайланы сыйлыгъын юрютмейлер, муна оланы бетлери ачылды, олай болду, булай болду деп, олар баягъы бусурманлагъа тиймеге башлап. Баягъы бек къаршы сёйлемеге башлагъан заманда бу хабар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа, баягъы олар Мадинагъа гелген заманда Пайхаммарыбызгъа да етишип хабар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бу хабарны билген заманда, Абдуллагь ибн Жагьш олай чапгъын этип, о гьарамайларда, Пайхаммарыбыз бек пашман болуп онда. Дагъы гьали мунда бир затгъа тергев берсегиз, о Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бусурманлар Маккада бар заманында не де этип туруплар? Не бола буса, не яманлыкъ бола буса, сёз янындан, иш янындан, не янындан этип туруплар. Амма оьзлеге зат этген заманда, гьали бир закон да, закон бар. Гьали закон оьзлер бузуп турагъан заманда бир зат да ёкъ эди. Оьзлер ону бузуп турагъан заманда бир зат да ёкъ эди. Амма оьзлеге таба бузгъан заманда, ва, законланы юрютмейлер, законланы бузалар, булар адатланы юрютмейлер деп зат этелер. Кёбюсю шу зулмучуланыки шу зат. Оьзлери этеген заманда гёрмей, оьзлеге къаршы этегенде нече де уллу гёре. Муна Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам пашман болгъан заманда Аллагьу Таала муна шу масъалагъа Къуран аятлар тюшюрюп, гьали шу болгъан ишге, гьали баягъы олар сёйлей, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам пашман, не болуп тура деп, оьзлери де пашман болуп этген ишине. Шунда Аллагьу Таала шулагъа гьукму Къуран аятлар тюшюре. Гьали багъыгъыз, Къуранда Аллагьу Таала нечик о мушриклер сёйлейген затгъа Аллагьу Таала жавап береди. Къуранда Аллагьу Таала шулай Къуран аятлар тюшюрюп: «يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه». Олар, мушриклер, сагъа сорайлар гьарам айланы гьакъындан. Шо гьарам айланы гьакъындан сорайлар. Шонда дав этмекни гьакъындан. Негер дав этдигиз, яраймы дагъы деп, шону сагъа сорайлар деп, Аллагьу Таала айта Пайхаммарыбызгъа. «قل», сен айт де, «قتال فيه كبير». Онда дав этмек уллу. О да уллу иш. «وصد عن سبيل الله». Амма Аллагьны ёлундан, бусурман болгъан адамны Аллагьны ёлундан тайдырмакъ гюч этип, олар баягъы зулмулар этип тайдыра болуп шоланы. Къой Мугьаммадны ёлун, къой ислам динни деп. Олай этмек. «وكفر به», шо ёлгъа капирлик болмакъ, капир болмакъ, инанмайлы къалмакъ. «والمسجد الحرام», Масжидул Гьарамдан къуваламакъ. «وإخراج أهله منه», ондагъы Маккадагъы агьлюлени къувалап, ондан Мадинагъа чыгъармакъ. Муна бу ишлер «أكبر عند الله», Аллагьны янында олар уллу дей Аллагьу Таала. «والفتنة أكبر من القتل». Шулай адамлагъа шо зулму этмек, питне этмек, оьзлени динин къойдурмакъ, о уллудур давдан дей Аллагьу Таала. Гьали баягъы о мушриклер сёйлейген заманда, о этдими, о яраймы олай этмеге деп, Аллагьу Таала не эте? Оьзлер этеген ишлерден бир-эки мисаллар гелтирип жавап бере. Ондан да уллу сиз онда этеген ишлер дей. Гьали мунда Абдуллагь ибну Жагьшны этген хатасы бар. Аллагьу Таала булай айтагъан йимик: Абдуллагь ибну Жагьшны этген хатасы сиз этеген о хаталаны, уллу ишлени къырыйында о бир зат да тюгюл дей. Сиз ондан да уллу хаталар этип турасыз деп, Аллагьу Таала ону хатасыны жавап бермек саялы, оьзлени хаталарын гелтирип, оьзлени хаталары булан оьзлеге гёрсетип, ондан да уллу хаталар этип турагъанны оьзлер. Аллагьу Таала сонг бу аятланы ахырында айта: «إن الذين آمنوا», гертиден де Аллагьгъа инангъанлар, «والذين هاجروا», ва гьижра этгенлер, «وجاهدوا في سبيل الله», Аллагьны ёлунда жигьат этегенлер, «أولئك يرجون رحمة الله», олар Аллагьны рагьмусун умут эте, «والله غفور رحيم», Аллагьу Таала гечедир ва рагьму этедир деп. Бу аятдан англаша Аллагьу Таала Абдуллагь ибну Жагьшны этген хатасындан гечгенни. Дагъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам муна шуну ахырында уьч зат эте. Биринчиси, шо гелген трофейлени Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шондан гелген малланы ала. Къайтарып бермей де, ала. Сонг онда баягъы эки пленник де болуп да, эки зат, Оланы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булай выкуп эте. Гьали онда баягъы эки тюеси тас болуп гезей къалып эди чи Саъд ибн Аби Вакъкъаслар. Баягъы олар гезей къалгъан заманда оланы мушриклер тутуп болуп, буланыки де бар эки пленниги, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо экиге, экиге алышдырып. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам мунда уьчюнчю этген заты, баягъы булар бир о Амр ибнул Хадрамини оьлтюрюп чю бир адамны. Шону оьлтюрген саялы шоланы агьлюлерине Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам маллар берип. Огъар бизин шариатда дият дей. Гьали биревню оьлтюрсе, о адамлар гечебиз десе, бу олагъа бермеге тарыкъ булай мал. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа шолай агьлюлерине маллар да берип. Гьали бу Бадр къазаватгъа ювукъ бола турабыз. Бадр къазават бу уллу къазават. Бу гьали, гьани бир етишмейбизми, хабарланмаймы деп зат этилме бола. Гьали уллу иш, биз ону уллулугъун билмеге тарыкъбыз. Хабарламакъ саялы ону, биз уллулугъун ону англамагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала Бадр къазават болгъунчакъа бир-эки Аллагьу Таала бусурманланы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабаларыны бир-эки ишлери булан иманларын тергеп. Гьали булай къазават деген зат, булай эсине гелме бола адам тинч зат деп. Асгьабалар къазават этме сюе эди, жанын берме сюе эди деп. Аллагьу Таала Къуранда нечик айта? «Кутиба алайкумул къиталу ва гьува кургьул лакум». Асгьабалагъа айта прямо. «Кутиба алайкумул къиталу». Сизге дав борч болду дей, къиталу. «Ва гьува кургьул лакум». Сиз о давну сюймейсиз дей. Ким сюе эди давну? Бари затны къоюп, давгъа бармакъны ким сюе? О кюйде асгьабалар да сюймей болуп, Аллагьу Таала айта: «Ва гьува кургьул лакум», о давну сиз сюймейсиз деп. О Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында «Ва мингьум ман якъулу узан ли ва ла тафтинни» деп Аллагьу Таала Къуран аятлар тюшюрюп, Пайхаммарыбызгъа айта болуп: «Магъа ихтияр бер, мунда къалайым, мени питнеге тутма, мен онда давну бажармажакъман», – деп. Гьали алимлер булай зат эте. Гьали Аллагьу Таала бир-эки ишлер борч эте, бир-эки тергевлер эте Аллагьу Таала, о уллу иш башлангъынча. Гьали алимлер бугъар булай мисал гелтире. Гьали спортсмен адам уллу бир турнирге гьазирлена буса, ону алдында о яхшы ярайгъан оьзюню къыйынлыкъгъа тёге дей. Яхшы ярайгъан адам оьзюню бек чаба, тинишин тергемек саялы, дагъы гьар бир гючюн тергемек саялы, гьар бир затлар эте. Адам оьзюню шо уллу затгъа чыкъгъынча, оьзюню бари затын адам тергеп тартышдыра. Шо кюйде Аллагьу Таала Бадр къазават, шо уллу иш башлангъынча, Аллагьу Таала шо бусурманланы шо кюйде оланы къатдыра шо ишге таба. Биринчилей болгъан затлардан, гьали бу Бадр къазават башлангъынчакъа къибла айланмакъ. Къибла, гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалар булай гёчюп Мадинагъа, гьали биз хабарлап турабыз чы, гьижраны экинчи йылындабыз. Муна шу бугюнге ерли бусурманлар Байтул Макъдисге багъып намаз къылып тура. Палестинада Байтул Макъдисге багъып намаз къылып тура. Гьижраны экинчи йылында Ражаб айда къибла айлана Маккагъа. Къачан айлана? Гьижраны экинчи йылында, экинчи йылда Ражаб айда Аллагьу Таала шо Байтул Макъдисден сиз бурулугъуз дагъы Масжидул Акъсагъа дей. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Къад нара такъаллуба важгьика фис-самаи фалануваллияннака къиблатан тардагьа», – дей. Биз гёребиз дей, Пайхаммарыбызгъа айта Аллагьу Таала, багъыгъыз нечик сёзлерди. Биз гёребиз дей, сен бетингни кёкге бакъдырагъанынгны, сен бетингни бур дей, дагъы сен рази болагъан къиблагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Байтул Макъдисге багъып къылса да, сюе болуп, дагъы Масжидул Гьарамгъа, Каабагъа багъып намаз къылма. Не саялы? Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам биле, шо Ибрагьим пайхаммар къургъан дагъы тюз ёлну заты экенни, шо къурулгъанны биле. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа биз алдагъы мажлислерде де эсгерипбиз. О жугьутлар айып этип, шекликлер салып тура болуп бусурманлагъа. Гёре бусанг, бизден башгъа диндебиз деп айта, оьзлер буса бизин къибланы принимать эте, тюз деп айта, шогъар багъып оьзлер де ибадат эте дей. Тек бизден бир-эки ишлерин башгъа этелер деп, олай шекликлер сала болуп жугьутлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадислер де бар. 16, Мадинагъа гёчгенде 16, 17 ай шо дагъы Байтул Макъдисге багъып, сонг бурулуп дагъы Масжидул Акъсагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шончакъы да бек сюе болуп о затгъа, Каабагъа багъып къылмагъа. Маккада къылагъан заманда, муну хабарламада хабарлайды. Маккада къылагъан заманда, гьали Гьо, шу янда буса, мисал учун, Байтул Макъдис. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, о шу Каъба шу ерде къыла болуп, Каъбагъа да, шугъар да тийсин намазы, экисине де тийсин деп. А Мадинагъа гёчген заманда олай этмейли, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам олай этмеге болмай болуп. Дагъы Ражаб, гьижраны экинчи йылында Ражаб айда къыбла бурулуп. Къыбла бурулмакъны гьукмусу тюшюп, биринчи шо къыблагъа багъып Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылып, дагъы экинни намазда. Экинни намазда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи намаз шо Каъбагъа багъып къылгъаны. Дагъы онда асгьабалар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан багъып, Каъбагъа багъып къылгъан заманда, о Масжидул Къиблатайн, билесиз, Мадинадан, гьали о межитден хыйлы ёл бар бармагъа. Дагъы асгьабалар гетип, ондагъылагъа да, ондагъы мезгитге де билдиребиз деп, онда барып етишген заманда олар эртен намаз болуп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам экиннини уже Каъбагъа багъып къылып. Баягъы олар барып етишгенче, олар маркажайында, гечегинде Байтул Макъдисге багъып къылып, дагъы булар баргъан заманда олар эртен намазны къыла тура болуп, булар айтып, асгьабалар: «Мен шагьатлыкъ этемен, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккагъа болуп, о Каъба болуп къыблабыз», — деп, шу намаз къылагъан кююнден олар бурулуплар дагъы Каъбагъа багъып. Гьа. Дагъы булай жугьутлар къайтара, жугьутланы эсгерейим. Жугьутлар шуна да шеклик сала болуп. Аллагьу Таала о, бу аятлар тюшгюнчекге, «Саякъулу суфагьау», о англаву ёкълар айтажакъ деп Аллагьу Таала айтып эди. Олар айтмагъа башлаплар: «Гёресиз, сизинки оюнлар», — деп, «сизин оьлюп гетген адамларыгъыз», — деп, «Байтул Макъдисге багъып намаз къылып туруп», — деп. Олар олай болгъанда тюз къыблагъа багъып турмап, олар къылгъан намазлары да къабул болмай сизинкилени деп, олай шекликлер салма башлап булар. Гьа, о къылгъанлар, олай буса олар тюз къыблагъа бакъмап чы, о янгъа багъып къылып эди, гьали бу янгъа багъып къылмакъ, гьали шинди тюз тюгюл деп, олай шекликлер сала болуп, Аллагьу Таала онда да Къуран аят тюшюрюп: «Ва ма кана Аллагьу лиюдиа иманакум». Аллагьу Таала зая этмей иманакум дей, сизин иманларыгъызны. Тафсир агьлюлер бари де айта, иманакум деген сёзню маънасы салатакум. Сиз къылгъан намазланы, сизин шо оьлюп гетгенлер, шолар этген намазланы бирин де Аллагьу Таала зая этмей дей. Аллагьу Таала намазгъа иман дей. Аллагьу Таала намазгъа иман дей. Шончакъы да бек намазны адамны иманы булан байлавлугъу бар. Дагъы да бир-эки зат айтайым, иншаллагь, шону булан битдиремен. Гьали бу Ражаб айдан сонг Шабан ай геле. Гьижраны экинчи йылын хабарлайбыз, Ражаб айдан сонг Шабан ай геле. Гьали шу эки затны хабарлагъан сонг, гелеген дарс, иншаллагь, Бадр къазаватны хабарлайман. Шо Шабан ай, алимлер эсгере, сира булай алимлер эсгере, лап кёп шариатны гьукмулары тюшген ай дей. Лап кёп шариатны гьукмулары тюшген ай Шабан ай дей. Бу Шабан айда ораза борч болуп. Гьали шу биз хабарлап бугюнге ерли, гьижраны экинчи йылы, гьали шу Шабан ай болмай туралы, ораза борч болмап. Аллагьу Таала шу Шабан айда, гьижраны экинчи йылында бизге шу Рамазан айда ораза тутмагъа борч этип. Оразаны да борчлугъу булай болуп, уьчге зат этебиз. Биринчиси, Аллагьу Таала ораза тутмагъа борч этип, тек ихтияр булан. Кимге ораза тутмагъа къыйын буса, оразасын ачып, адамланы ашатмагъа бола. Къыйын деген заманда гьали булай биз билеген аврувлар тюгюл. Тутма къыйын буса, ораза тутмайлы пакъыр адамны ашатып боласан. Сюе бусанг, ораза тут. Шу экисини де арасында ихтиярынг бар. Шу кюйде салып болуп Аллагьу Таала оразаны. Сонг Аллагьу Таала экинчилей оразагъа алышдыргъаны, Аллагьу Таала булай гьукму салып бусурманлагъа. Ораза ачма ярай маркажа намаздан гече намаз болгъунча. Шу заман ораза ачылагъан заман. Маркажа да ачыла, гече де къайтара тутула. Муна шу кюйде болуп. Гьали асгьабалагъа, биз асгьабалар оьр даражалар болуп дейбиз. Гьали бизге шулай болуп буса нечик къыйын эди. Онда дагъы да булай заты болуп. Маркажа намаз заманында ким юхлап къалса, оразасын ачма да ярамай. Шулай гьукму болуп. Маркажа намаз заманында ким юхлап къалса, о булай, асгьабаны хабары да болуп. Къатыны булай арип, булай ашама затгъа деп токътап турагъан заманда юхлап къалып, маркажа намаз заманында ким юхлап къалса, сонг бираздан турса да ораза ачма ярамай, тангасына да тутмагъа тарыкъ. Олай зат деп асгьабалар тутуп, дагъы гюч этип, оьзлеге ачлыкъдан эсинден тайып, олай затлар болуп, сонг ахырда Аллагьу Таала шу уьчюнчю оразаны алышдырып, шу биз билеген гьали ораза. Маркажа намазда ачыла, дагъы эртен намаз болгъунча, эртен намаздан маркажа намаз болгъунча тутула. Ахырда Аллагьу Таала муна шу биз тутуп турагъан кюйде оразаны зат этип. Дагъы да Шабан айда Аллагьу Таала борч закат. Закат фитре закат, гьали шо Рамазан ай битгенде чыгъарылагъан фитре закат, Аллагьу Таала шону да гьижраны экинчи йылында Шабан айда борч этип. Шунда токътайыкъ. والحمد لله رب العالمين.